Lle rydyn ni'n mynd I dathlu Dydd Gwyl Dewi wrth dathlu Mathau gwahanol o phobl Cymraeg. Felly, gobeithio ti'n mynd I mwynhau y fideo a ymlaen â fe. Math cyntaf yw gog. Dwi isio paned ffisig fferynt llethrydd pres rwan. Dabo! Gog. Yr anfas y person yw English. I ennill the lottery here, do you feel more happiest right now? Y trydydd math o bobl Cymraeg yw athrawon. Mae rhaid I chi cael yn yr iaith achos un di bydd yn mynd a bod ti yn sorio ti ddim wedi cael Mae dyfodol Cymru yn dibynnu ar chi. Ar un pedweddw, cenedlaetholwyr, a.k.a. National. Come on! Ennill a rugby! Y person pumed yw'r eistedd fodol. 1, 2, 3. Jack y do. Mi welys Jack y do yn eistedd ar y to. Hedwen ar ei ben a 2 gos bren yn canu ho, ho, ho. Yr 6ed fath o person Cymraeg yw yr heddlu iaith. Mynd ais i'r traeth. Mae'n es i'r traeth. Diolch am wrando ar y vlog yma. Doedd dim llawer o amser I ni'n gwneud outro go iawn, felly dyma fe. Gweld chi yn y fideo nesaf. Hwyl fawr!